Syalom man banta, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta tanggal 22 seh ku bas tanggal 28 September tahun 2024. Alu bahan ogenta Kuan-kuanen 19, ayat 14 seh ku bas ayat 17. Temata i jenda terpenalem dingen jadi usihen. Ogeken kami Kuan-kuanen 19 ayat 14 seh ku bas ayat 17. Rumah dingen erta banci dat i bas orang tua nari, tapi ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna. Jadi, ayat 14 enda nurikenca man banta, makana untuk mendapatkan istri yang pintar, ndehara si pentar, enda, man Tuhan ngenca banci kita mindosa. Ertina, labo datang dengan sendirina kari ndehara si pentar enda, tapi rehna i bas Tuhan nari. Termasuk pe kita selaku Moria, untuk menjadi Moria yang pentar, harus kepeken kita erkemalangen nandangi Tuhan. Sebabna adi erkemalangen kita man Tuhan, Dibata pe kari tambahkenna kepentaren, berekenna hikmat nandangi kita, gelahna reh ngasupna kita jadi ndehara si pentar, bage pe ndehara si ngasup kita ngepkep jabunta, bage pe ngasup ka ndahiken dahin Tuhan. Ayat 15, "Adi atendu kin jadi kalak malas, pedemkenlah maka kam lumben. Adi atendu gelah terkelin, arus ipatuhindu perentah Dibata, adi la ergakenndu, mate me kam." Enda ayat 16. Moria kekelengen Tuhan, arah ayat 15 enda iajuk kita selaku Moria, selaku nande, selaku ndehara, jadilah kita jadi kalak si mejingkat, ola kalak si malas. Sebab adi malas kita, lumben kari kita nina i bas kitab Kuan-kuanen enda. Ertina, kalau kita bermalas-malasan, otomatis, hidup kita nanti bisa menjadi susah bage. Maka, uga gelah ola kita nggeluh i bas kesusahan. Sabap mejingkat pe kita banci denga enda susah. Apalagi kita malas. Maka perlu kal kita selaku nande, selaku ndehara, jadi kalak si mejingkat, ola si malas. Sabap adi malas kita banci kari kelaparan kita. Adi malas kita, uga ninta banci ndat rejeki. Adi malas kita, uga ninta banci mendapatkan uang, uga ninta banci memenuhi kebutuhenta. Maka perlu kal kita jadi ndehara ntah pe nande si mejingkat. Ayat 16, "Adi atendu gelah terkelin, arus ipatuhindu perentah Dibata. Adi la ergakenndu, mate me kam." Jadi, kunci nggeluh terkelin e me matuhi perentah Dibata. Kunci menjadi ndehara si pentar, erkemalangen man Dibata. Jadi, ketika memang kita erkemalangen man Tuhan, ketika memang kita ngikuti perentah Tuhan, Kepeken i je nge Tuhan nambahken kepentaren man banta, kepeken i je nge Tuhan mereken keterkelinen man banta, kepeken i je nge Tuhan memenuhi kebutuhen kegeluhenta adi kita erkemalangen man Tuhan. Sebab kalak si erkemalangen man Tuhan, ngasup ia makeken wari-warina bagi si ngena ate Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan, ngasup ia mpergunaken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Maka ayat 17 singetken man banta, "Nampati kalak musil bali ras peminjamken man Tuhan. Tuhan ka kari si ersemulih." Ertina, jangan kita takut untuk membantu orang yang lemah dan orang susah. Karena ketika kita membantu orang yang lemah, orang yang benar-benar membutuhkan, Tuhan juga nanti memiliki beribu cara untuk mengembalikan bantuan yang sudah kita berikan kepada orang susah ndai. Ertina, adi kita nampati kalak musil, enda dehndu la kita mengharapkan balasen. La siharapken kari balasen i bas ia nari guna nampati kita. Tapi percayalah kita, tanpa kita harapkan, Tuhan nanti yang akan berbalas untuk nampati kita. Jadi, kekelengen ni Tuhan, Adina si oge ndai i bas ayat 14 ndai, maka nina, "Ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna," nina. Adina, i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan katakenna ayat 14 enda, "Istri yang berakal budi adalah karunia Tuhan. Ketika mencari pasangan hidup, akal budi adalah jauh lebih penting daripada sekedar penampilan. Jadi, perbahanen si mehuli enda ndauh kal lebih berarti daripada penampilan ntah pe rupa si mejile. Hikmat, bimbingan, dan berkat Allah adalah penting sekali jikalau kita ingin mempunyai pernikahan yang berbahagia. Jadi, kunci pernikahan bahagia labo hanya penampilan si oke, tapi kunci pernikahan yang bahagia e me kap memiliki istri yang pentar, ertina memiliki hikmat, bage pe ngasup ia ndalanken perentah Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Orang percaya harus berusaha untuk menikahi seorang yang sungguh berserah kepada Tuhan Yesus. Jadi, enda termasuk pe pengajuk enda man sekalak perbulangen, makana sekalak perbulangen si tek man Tuhan harus ia berusaha pe guna muat sekalak ndehara si kin memang patuh ka man Tuhan. Firman Tuhan e pe harus ipatuhi ndeharana e. Jadi, menikah dengan seorang yang bersifat saleh, menikah dengan seseorang yang bersifat takut akan Tuhan adalah berkat khusus dari Allah. E maka, apai kita enda ndehara si kin memang ndehara si pentar, ndehara si erkemalangen man Tuhan, ndehara si kin memang ertanggung jawab i bas jabu, enda salah sada pasu-pasu i bas Dibata nari nandangi perbulangenta. Kita nggeluh alu pentar, erkemalangen man Tuhan si urus jabunta, si pertahanken rumah tangganta, si jaga kekudusan rumah tangganta, enda merupakan berkat nandangi perbulangenta. E maka seterusna ikatakenna jenda, memasuki pernikahan tanpa bimbingan Allah berarti mengundang penderitaan, penyesalan, dan malapetaka. Ternyata, perjabun si kin memang la ipimpin oleh Tuhan, la kata Tuhan je si erdahin, enda mengundang penderitaan tah pe kesusahan. Jadi, i tengah-tengah jabu enggo sioge ndai i bas ayat 14 seh ku bas ayat 17. Maka nina, "Rumah dingen erta banci dat i bas orang tuana rumah." Bisa kita mendapatkan warisan rumah, erta i bas orang tua nari. Tapi ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna. E maka adi ateta jadi ndehara si pentar, kalau kita mau menjadi berkat bagi suami kita, erkemalangenlah man Tuhan. Adi atendu jadi kalak malas, pedemkenlah maka kam lumben. Ulih malas, e me kap kesusahen, tapi ulih mejingkat, e me kap banci kedamen bage pe ketenangen. Kekelengen ni Tuhan, adi sipernehen temata minggu enda, terpenalem dingen jadi usihen. Enggo nge kita enda jadi Moria si terpenalem i bas rumah tanggata? Ertina, enggo nge kita enda menjadi Moria yang diandalkan, ibu yang diandalkan. Istri yang diandalkan dalam rumah tangga kita. Bage pe, enggo nge kita enda jadi nande si man usihen. Dalam hal kai nge enda kita enggo man usihen anak-anakta? Ntah dalam hal mejingkatta, dalam hal kebersihenta, dalam hal kepentarenta. La saja hikmat, tapi termasuk pe memiliki ilmu pengetahuan yang ertina tinggi bagelah. Enggo nge kita enda ngasup jadi usihen, ntah dalam kebersihan kita, ntah dalam ketutusenta erdibata. E maka tujunna jenda telu ia, gelah Moria nuriken sukat-sukat ndehara si pentar. Sukat-sukat ndehara si pentar erkemalangen man Tuhan. Sabap adi enggo tuhu-tuhu kin ia erkemalangen man Tuhan, ngasup ia ngaturken jabuna alu mehuli. E maka, adi sikataken, "Aku enggo erkemalangen man Tuhan," ninta, jabuta pe lo siaturken alu mehuli, pangan perbulangenta lo siaturken, anak-anakta lo siurus, itu masih menjadi pertanyaan. Jangan-jangan kita itu bukan erkemalangen man Tuhan. Siakap nge erkemalangen, tapi situhuna enggak. Bisa saja itu pencitraan kita. Sabap kalak si benar-benar erkemalangen man Tuhan, ia pentar ngaturken waktuna, pentar ngaturken perduitenna, ngasup ia ngaturken jabuna, peduli man anak-anak, bage pe peduli nandangi perbulangenna. E maka sipeduaken jenda gelah Moria makeken sukat-sukat ndehara si pentar i bas ngaturken perbeliten jabu. Uga nge kita selaku ndehara, selaku nande, enggo nge kita enda bijak i bas mengelola keuangan kita. Ertina, sebagai ndehara, sebagai nande, aturna min sekecil apa pun, uang masuk kita, bisa kita mengelolanya tanpa mengeluh. Memang kebutuhan hidup genduari mbue me bage, langa untuk perbulangen, sekolah anak-anak, untuk makan minum setiap hari. Tapi selaku ndehara si pentar, la saja perbulangenna ngenca iarapkenna guna ncari, tapi ia pe nggit nampati perbulangenna guna ncari. Jadi, mari dage kita selaku ndehara, selaku nande, pentarlah kita ngaturken, mengkelola keuangan kita i bas jabu. Sanga lit masa kelimpahen, ola kita berpoya-poya kal. Sabna lit ka kari paksana paceklik, ntah hidup pas-pasan. Adi lit tabungenta, banci enda sipakeken. Jadi, pentarlah kita i bas mengelola keuangan kita. Sebab rejeki e labo kari bagi si gelgel lalap. Tapi adina beluh kita mengelola keuanganta, sanga berkelimpahan sisisihken sitabungken, reh pe kari masa sulit, banci ka e sipakeken untuk memenuhi kebutuhen kegeluhenta. E maka si peteluken jenda gelah Moria ngajarken dingen cidahken orat nggeluh ndehara si pentar man anak-anak ras kalak si deban. Jadi, uga kin orat nggeluh ndehara si pentar? Ndehara si pentar la dirina ngenca ipedulikenna, tapi peduli kepada suami dan anak-anaknya. Ndehara si pentar beluh makeken waktuna. Piga jam waktuna untuk suamina, berapa jam waktunya untuk anak-anaknya, piga jam waktuna mengurus dirina, piga jam waktuna mengurus rumah tangga, berapa jam untuk bekerja, piga jam ka waktuna ras Dibata. Ertina, sekalak ndehara si pentar, la lit si terabekenna i tengah-tengah kegeluhenna. Suami dan anak-anak pe iperhatiken, dirina ka pe iperhatikenna, ola kari tarum ngurus anak dan suami, lanai ka sijaga ka pe penampilenta ras dirinta me bage. Kurang pentar, tapi ndehara si pentar, ingetna mperdiateken dirina, ingetna mperdiateken anakna, bage pe perbulangenna. Janah, tulisan kecil jenda jadi pasu-pasu i bas ekonomi ras budaya. Mari dage kita selaku Moria, pakekenlah talentata untuk bisa menambah income, untuk bisa menambah pemasukan dalam kehidupan kita. Kami percaya kita Moria enda la lit si la bertalenta. Mungkin talentata erdakan, talentata mungkin erban kue, talentata mungkin merias wajah. Rende me bage, mari siasah tetap talentata enda, sipakeken alu mehuli, gelah arah talentata enda pe banci ka kita mendapatkan uang masuk. Jadi, adi kai pe talentata enda, ola tanggung-tanggungi, tapi asah terus, pakeken terus bage. E makana isingetken jenda jadi pasu-pasu i bas ekonomi ras budaya. Moria kekelengen Tuhan, amin gia kita mungkin lahir i kota, janah anakta pe lahir i kota, mari kita siajarilah anakta enda uga kin budaya Karo. Siajari anakta enda banci ngangkai pertuturen i bas kalak Karo. Jangan melupakan bahasa ibu. Ola lupa kita bahasa Karo kita selaku kalak Karo. Janah kita pe, i bas kita enda jadi pasu-pasu i bas budaya. Budaya kalak Karo e mekap. Budaya si sampat-sampaten adi nai, budaya gotong royong, budaya ngeripe. Akap kami adi enda tetap sibudayaken. Susah temanta e lit niatta nampati. Lit kekurangen bas sangkep nggeluhta e, mungkin dalam keadaan duka cita, lit denga keinginan untuk ngeripe. Itu adalah hal yang sangat baik akap kami adi sipertahanken. Bage pe budaya gotong royong si sampat-sampaten. Mari dage kita Moria kekelengen Tuhan, terpenalem min kita dingen jadi usihen min i tengah-tengah kegeluhenta, i bas pendahinta, i bas erkiniteken, i bas rumah tanggata, jadi usihen min kita. Uga kita njaga kinibadian perjabunta, uga kita menghormati perbulangenta, uga kita ngkelengi anak-anakta, Jadilah kita min jadi usihen, janah terpenalem min kita i bas jabu, e me kap mediate nandangi isi jabunta. Jadi adi ateta kin kita jadi ndehara si terpenalem, jadi ndehara si man usihen, Sada ngenca kuncina, erkemalangen man Tuhan. Adi kita erkemalangen man Tuhan, Tuhan kari si ngajari kita guna jadi ndehara si pentar, jadi nande si pentar, jadi nande si banci jadi usihen man anakta, jadi ndehara si banci terpenalem i bas rumah tanggata. Ernalemlah kita lalap man Tuhan, gelah kai pe dahin-dahinta, kai pe usahanta, i bas kerina si lakoken kita, banci ipasu-pasu Tuhan. Janah amin lit pe kesuliten-kesuliten si nanami kita, adi kita ernalem man Tuhan, kita pasti ngasup melewatisa. E maka arah bahan PA-nta minggu enda, iajuk kal kita selaku ndehara, selaku nande, tetap dage kita ngendesken kegeluhenta nandangi Tuhan. Sebab adi ateta kin ndatken keterkelinen, i jenda ikataken ayat 16 ndai, "Patuhilah perentah Tuhan." Kalak si patuh nandangi perentah Tuhan, Tuhan pe pasti tetap memperdiateken kegeluhenna. Amin.